Hi, sakantinan, good evening. Bijakan da·al alosa, nangko agangen, aganani dongja. Hello ripengrang, rimchaksotaia ia YouTube channel-ona. Da·alde chinga songni gita social work kam ka·na am·enga. Songga ramao am·enga. Da·o na·simang nikatenga, ian songni manderang, me·aparang donga, panterang donga. Chinga da·o manderangko sengchimongemingna re·angengjok. Ian chingni songni playground. Manderangko iano dikdiksa sengchimongemingna apsan chinga da·o ramako o·na re·anggnok. Na·simangna tango rama o·akoba na·simangna mesokatgen. Ianonin chinga songga rama o·na ba rama o·na a·bachengaiha. Chinga da·o ianonin a·bachenge o·angengjok. Manderang joljol o·angtokengjok ia. Ripengrang, chinga ianon rama o·aniko matchotaha. Uni gimin na·simang video-ko namnik ong·ode like, share, subscribe mo.